Do you know why our Buddhist tradition that lay people, they kneel down in front of the monk to pay respect? It's because our Buddhist monk, we dedicated our whole life to this service. We are not married. We keep 227 rules. That is why a lot of you are females, when you ask to hug and to shake hand to touch the monk, it's not allowed. You know why? Because we haven't taken shower for a long time. It's our monk. We have a rule, so if you cannot touch us, please don't feel offended. Okay? We touch with our heart. Okay? And so that is what we practice every day, is our rules, our sila, our rules to try to purify and try to worship and then help the others. That's why our lay people, they pay respect in that way. And the best way when we see the monk and pay respect to the monk is to put our hands up like this. I call it peace free. We used to have this, how do we do the peace like this, right? This is a peace sign, right? Universe. Is that right? But for me, I say this is a peace sign. Do you know why? Do you know why? It's because when we shake hands like this, we just do it in a normal way, without thinking, without pausing for a moment. But when we put everything wholeheartedly together, two hands like this, the positive energy and the negative energy together, it automatically calms our mind down. If you can research, you can understand. That's why I say peace free. And so I just want you to understand, because this whole stuff that I'm here, so that way you can ก่อนอื่นก็ขอเจริญสุขเจริญพรออกตนญาติโยมท่านพุทธบริษัททั้งหลายอัตมาพระอาจารย์นพเนตรมีศรีสุพรรณซึ่งเดินทางมาร่วมในธรรมญาตราหรือว่ามาเดินธุดงค์ร่วมกับงานที่ห้องว่าอย่างเพื่อสันติภาพหรือว่า Walk for Peace ในครั้งนี้ตอนนี้พวกอาตมาก็ได้มาถึงวัดลาวพันติซึ่งเป็นวัดของมหาดำได้มาปฏิบัติศาสนาคริสต์อยู่ที่นี่และก็มหาดำก็เป็นองค์หนึ่งที่เป็นพระภิกษุสงฆ์ลาวซึ่งมีความมุ่งมั่นในการศึกษาพุทธศาสนาจนได้มหา8ประโยคแต่ก็ยังบ่สิ้นสุดในการประพฤติปฏิบัติในทางธรรมจะเดินตามรอยบาทของศาสนาของพระพุทธเจ้าจึงได้ตัดสินใจออกเดินทางไปร่วมธุดงค์นำพวกอาตมาแต่กาฮู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นโดยบ่มีความตั้งใจก็คืออุบัติเหตุได้เกิดขึ้นกับมหาดำที่เหตุให้ได้เสียตีนหรือว่าไปข้างนึงก็ว่าได้สิ่งที่ออกตนญาติโยมก็ได้เห็นอยู่แล้วแต่ในใจของเพิ่นนั่นเพิ่นก็บอกว่าขอมอบกายถวายชีวิตเพื่อพระพุทธศาสนาให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้เดินต่อไปเพื่อสันติภาพของมวลมนุษย์เพื่อโปรดสัตว์ในสากลโลกให้มีแต่ความสงบสุขให้มีแต่ความสุขความเจริญเหมือนกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราได้บัญญัติไว้ได้เผยแผ่ไว้ได้ชี้สอนไว้ในคำสอนคือพรหมวิหารสี
อันนี้เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อันนี้เพิ่นก็ได้สอนมา 2,000 กว่าปีแล้วฉะนั้นทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เพื่อเป็นการประพฤติเพื่อเป็นการปฏิบัติธรรมเพราะว่าปฏิญัติและปฏิบัติก็เพื่อต้องการปฏิเวทที่จะเกิดขึ้นกับจิตกับใจของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เองแต่เพื่อจะได้เผยแผ่พระพุทธศาสนานี่สืบต่อไปให้ชาวโลกมวลมนุษย์นี่มีแต่ความสุขความเจริญฉะนั้นในโอกาสมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่พิเศษเรามีแต่ในเพลงลาวเฮาแต่ต่างชาติเขามาพวกสนใจเขามามีศรัทธานับถือพระอาจารย์ที่ได้เดินธุดงค์ในครั้งนี้และการอยู่ในปัจจุบันนี้แต่ละปีเราได้ที่อ้อมที่ประเพณีของชาวเป็นทะเลจะได้มีการไหว้พระทำศีลได้จังออกมีระบาดแต่ว่าการญาติโยมได้เข้าใจสำคัญว่าสำหรับปัจจัยที่จะใส่บาตรนั้นขอให้ใส่ในบาตรใหญ่ซึ่งเป็นส่วนรวมของวัดเพื่อไปบำรุงวัดและสำหรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่นก็อยู่ในความอุปถัมภ์ค้ำสู้ของออกตนญาติโยมและเป็นข้าวปลาอาหารเสื้อผ้าอาภรณ์ที่อยู่ที่พักอาศัยหรือว่าอยากยากาโลกนี่เป็นสถานที่ของตนญาติโยมจะได้ประทับความสู้ของพ่อแม่ครูอาจารย์และรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่นจะได้เชิญในการประทับต่อไปขอจัดได้ใกล้ขอใจทางด้านขอเจริญเรืองไปขอเส้นพี่น้องเมื่อทุกคนไหวฟ้ารับศีลพร้อมกันในงานบุญตอนรับปีใหม่และก็ตอนรับพระอาจารย์ที่เพิ่นwalking for peace อันนี้ก็ถือเป็นอันหนึ่งในงานดีให้แก่พี่น้องชาวพุทธทุกคนพร้อมกันเด้อกราบลง3 เทื่อกราบลง3 เทื่อสาธุสัพเพกาเมจารุเปเคสิกขาทาเตจันทริเควิมาเนติจรเตจะคาเมตารุวนากาเนเคหาวตุเมเคเตผู้มาญายันตุเทวาสรทาลาวิสเมยกาคันตปนาคามติทันตาสาทาโวเมสุนันตุธรรมสาวานากาโลยังปัทันตามธรรมสาวานากาโลยังปัทันตามธรรมสาวานากาโลยังปัทันตามสาธุภูขาทั้งหลายความสนุกขาเทวดาเจ้าทั้งหลายเมื่อมนต์แต่พระมโลกลงมาเบื้องต่ำแต่อาเวจีขึ้นมาเบื้องความตลอดอนันตจักรวาลพร้อมทั้งยาคาคาตาพามุนักทั้งหลายขออังเชิญลงมาไว้พระรับศีลถวายสังฆทานดอมฟูงขาทั้งหลายทุกตนทุกองค์แด่ก็ขาเถิดอิมินาสการเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิอิมินาสการเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะ
สการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธามสานังพุทโธภควาติกายเยนวาจายาวเจตัสสวามพุทเทกุกมังปะกตังมายายังพุทโธปฏิฆานันตุอาจายันตังกาลันตะเลมริตุงวะพุทเทสวะขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญาญิโกปัจจัตตังเวทิตาโพลินโยอิติกายเยนวาจายาวเจตัสสวามธัมเมกุกมังปะกตังมายายังธัมโมปฏิคันหันตุอาจายันตังกาลันตะเลมปริตุงวัฏัมเมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยสริการณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติกายเยนวาจายาวเจตัสสวามสังเขกุกมังปะกตังมายายังสังโฆหันตุอาจายันตังกาลันตะเลสังวริตุงวะสังเคอุกาสวันธามเจติยังสาพังสัพพทาทานเอตุปฏิทิตังสาริลิกธาตุมหาโพธิงปังสกลังสัทธาวจสามนัสสาเจวะวันธามเอเจตถาคเตสญาเนมทานเอขมเนจาปิสัพพทากาสวันธามิพานเตสาพังอปลาตังขมตเมพันเตมายากตังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังปุญญังหมายหังทาตาพังสาธุสาธุสา
ธุอนุโมทามิเสนาราธนาสินหาพร้อมกันเด้อมะยังพันเตบิสุงลักขณาทายะเตสรเนนะสหปัญจสิรานิยาจามะทุติยามปิมะยังพันเตบิสุงลักขณาทายะเตสรเนนะสหปัญจสิรานิยาจามะตาติยามปิมะยังพันเตบิสุงลักขณาทายะเตสรเนนะสหปัญจสิรานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธัมสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิติสรณะคัมมนังสาธุอามะพันเตปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิอะทินนาทนาเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิอะทินนาทนาเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิกามิสุมิสสจาราเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิกาเมสุมิสสจาราเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิรามิรยะมัชฌะปมาตฐานาเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิสุราเมรยมัสสะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปัฏฐานิเสเรนะโสขะติงยันติเสเรนะโภคสัมปทา
สิเรนะนิภูติยันติตัสสมาเสียรังวิโสทะเยสาธุต่อไปเมื่อทุกคนจับโอกาทิปฏิสัมปฏิกัสสะริอันติวรังอะยาจาคาสันติตาสตตาปราสคาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะสัง Good. Can you hear me back there? Can you see us? No. A lot of people stand at the back and not see this now here. See me? Okay. Happy New Year. This is 2026. This is a new year. So we have to have a new us. Is that right? This is your first time being at the Buddhist monastery during the new year with the venerable monks. Is that right? Most of us, right? Well, all venerable monks were at the church. Pastors, for the new year. I believe this is a great new year. And this morning, as you can see, this is, I think, is your first experience seeing the rituals of the offering food to the venerable monks. And last night was the last minute to announce to you all that today you get a chance, opportunity to offer food directly to our venerable monk's bowl. Our tradition is to go for alms round, to collect the food from the people to fulfill our stomach, to survive and practice. And so, as you can see, all monks, we have our own bowl. This is a bowl that you've been seeing that we carry on our shoulder, right? This we call the alms bowl. You see it, right? So it's always with the monks on our shoulder every day. It's heavy, it's not light, okay? And so you can offer food, you can offer candy, snacks, things like that you can offer in here. And our venerable monks will eat it from this bowl. Without this bowl, we cannot become a monk. So don't try to steal this bowl from the monk. Okay? Without this, we will die. Earlier, all the lay devotees, they take the 5 precepts. This is our tradition. Before doing anything, we take the 5 precepts. No killing, no stealing, no sexual conduct, no lying, and no alcoholic. In our modern, fast-paced world, walking has largely become a mere means to an end. We hurry from the front door to the car, from the parking lot to the office, from the grocery aisle to the checkout counter, our steps driven by the relentless ticking of the clock and the endless demands of our daily lives. Yet, there is a radically different way to move through the world, a way that transforms the simple act of putting one foot in front of the other into a profound meditation on the art of living. This is the essence of the Walk for Peace, a spiritual pilgrimage where every step is an arrival,
and the journey itself is the beautiful destination. Listening to the gentle wisdom of Venerable Bhikkhu Panikkara, we are invited to slow down, to breathe deeply, and to fundamentally reimagine our relationship with ourselves and our surroundings. The monks walking this path are not merely traversing physical landscapes, they are navigating the intricate terrain of the human heart, mapping out a route from suffering to liberation. Their pilgrimage is a living testament to the power of present moment awareness, an unwavering reminder that peace is not some distant, utopian dream waiting to be achieved in a far-off future. Instead, peace is a daily practice. It is a quiet, courageous choice we make in the here and now, a revolution of compassion that begins within the stillness of our own minds and radiates outward into our homes and neighborhoods. As we reflect on their journey, we are called to examine our own lives, seeking ways to walk our personal paths with greater intention and grace. This journey of intention often begins by re-evaluating how we connect with one another in our everyday encounters. In our culture, greetings are highly physical and deeply ingrained. We shake hands firmly in boardrooms to establish trust and embrace our friends warmly to show affection. So, it can feel surprising to encounter a tradition where such contact is gently but firmly declined. The Venerable addresses this with wonderful, disarming warmth and a touch of self-deprecating humor, noting playfully that perhaps it is best not to hug a monk who has been walking a dusty road and hasn't seen a shower in quite some time. But beneath this light-hearted smile lies a deeply sacred boundary. The monks have dedicated their entire lives to a path of service, observing ancient rules that guide their daily existence and protect their spiritual focus. By respectfully stepping back from physical touch, they are not building a wall of separation or creating an atmosphere of cold detachment. Rather, they are cultivating a different, perhaps more profound, kind of intimacy. When we cannot rely on the automatic reflex of a handshake or a hug, we are forced to become truly present with the other person. We must meet their gaze, listen intently to their words, and offer our full, undivided attention. In honoring this physical boundary, we are invited to connect on a soulful level. As the Venerable beautifully expresses, while we may not touch their hands, we have the rare opportunity to touch their hearts. This teaches us a vital lesson for our own modern lives. True closeness does not always require physical proximity. Sometimes, the most loving thing we can do is to hold space for someone, to respect their boundaries, and to meet them in the vast, quiet space of mutual reverence. If we are to relinquish the mindless, automatic handshake, we must replace it with an action that reflects this deeper level of intentional connection. The monks offer us a beautiful alternative, a gesture that is as elegant as it is profound, the bringing together of two hands in front of the heart. The Venerable refers to this not merely as a greeting, but as a peace tree. In our ordinary routines, when we extend a single hand to shake, we often do so on autopilot, our minds already racing ahead to the next task or the next anxious thought. We rarely pause to consider the energy we are exchanging. But when we bring both of our own hands together, palm to palm at the center of our chest, something remarkable happens within us. We physically embody the union of opposites, bringing together the positive and the negative, calming the internal storm. The Venerable notes that this simple, wholehearted motion automatically causes our conflicting energies to harmonize. It forces a sacred pause. It is a physical manifestation of mindfulness, a momentary anchor that stops the relentless momentum of our busy days. When we greet another person with our hands held in this peace tree, we are silently acknowledging the light within them, and mirroring it with the light within ourselves. Imagine the transformation that might occur if we brought even a fraction of this intentionality into our daily lives. Imagine pausing for just one conscious breath before speaking to a spouse after a long day, or before interacting with a cashier at a bustling store. By uniting our own internal energies first, we transform a mundane social obligation into a moment of genuine human reverence. This practice of harmonizing our internal energies is relatively simple when the sun is shining and our path is smooth, but the true test of our mindfulness arises when we encounter the sudden, jagged edges of adversity. Life guarantees that we will all face moments of heartbreak, loss, and deep emotional pain. The pilgrimage offers a staggering example of this unavoidable truth through the story of Venerable Maha Dam, a monk of immense dedication who set out on this physically grueling journey with the purest of intentions. Yet, along this noble path, a tragic accident occurred, resulting in the loss of his limb. In our standard modern narrative, such a devastating event would be viewed solely as a tragedy,
a reason to turn back, to succumb to bitterness, or to question the fairness of the universe. However, his response illuminates the breathtaking power of spiritual resilience. Instead of letting his suffering consume him, he offered his body, his life, and his very breath back to the path, choosing to let his personal tragedy fuel his commitment to the greater good. This is the alchemy of mindfulness. It does not promise to shield us from the storms of life. It teaches us how to stand in the pouring rain without being washed away. When we observe this level of profound acceptance, it challenges us to look at our own struggles with new eyes. We all carry invisible wounds and walk with our own unseen limps. The mindful path asks us to take our grief, our anxiety, and our disappointments, and let them soften our hearts rather than harden them. By embracing our vulnerabilities, we cultivate a fierce, unwavering compassion for the suffering of others, transforming our deepest pains into our greatest offerings to a hurting world. This remarkable ability to transform pain into purpose does not emerge from sheer, isolated willpower. It is deeply rooted in the understanding that we do not walk our paths alone. We are inherently, beautifully bound to one another, and there is perhaps no greater symbol of this sacred interdependence than the alms bowl carried by the monks. It is a heavy vessel, resting constantly on the shoulder, a physical weight that serves as a perpetual reminder of their reliance on the community. The monks do not grow their own food or earn wages. Their very survival depends entirely on the generosity of the laypeople who offer them sustenance. In our highly individualistic culture, where independence and self-sufficiency are prized above almost all else, the concept of such profound reliance can feel uncomfortable. We are taught to be the providers, the ones who pull ourselves up by our own bootstraps. Yet, the alms bowl teaches us the quiet, humbling grace of receiving. When a monk accepts an offering, he is allowing the giver to practice generosity, creating a beautiful, cyclical flow of merit, gratitude, and loving kindness. It strips away the illusion of the separate ego, reminding us that no matter how self-reliant we believe we are all ultimately sustained by the labor, the love, and the kindness of others. From the farmers who grow our food to the friends who listen to our sorrows, we are constantly nourished by a vast, unseen network of human connection. The bowl asks us to acknowledge our vulnerabilities and to recognize that asking for and accepting help is not a weakness, but a profound acknowledgement of our shared humanity. To navigate this beautiful web of interdependence without causing harm to ourselves or others, we require a steady, reliable compass. In the heat of our daily lives, surrounded by endless distractions and stresses, it is easy to lose our way. This is where the wisdom of the 5 precepts comes in, offering a gentle but firm framework for ethical living. We often chafe at the idea of rules, viewing them as restrictive limits on our personal freedom. However, in the context of mindfulness, these precepts, refraining from taking life, stealing, engaging in harmful behavior, speaking falsely, and consuming intoxicants that cloud the mind, are not rigid commandments handed down to punish us. They are an act of radical self-care and profound compassion for the world around us. They are protective boundaries that we voluntarily draw around our own behavior to ensure that we are generating positive energy rather than adding to the world's chaos. Think of them as the guardrails on a winding mountain road. They do not restrict our journey, they make the journey safe. When we commit to non-violence, we cultivate a heart that values all life. When we practice right speech, refusing to gossip or lie, our words become instruments of healing rather than weapons of harm. When we choose to keep our minds clear, we remain fully present for the beautiful, fleeting moments of our lives, rather than numbing ourselves to the pain and missing out on the joy. By integrating these principles into our routines, we build a sanctuary of trust and safety within our homes and workplaces. Armed with this ethical compass, an open heart, and a profound sense of gratitude, we are equipped to take the most important step of all, the step into the present moment. The Venerable warmly greets the gathering by celebrating the new year, acknowledging the sun, the rain, and the shifting of the seasons. In many traditions, the new year is a singular occasion for making grand resolutions that often fade by February. But the mindful path invites us to experience a much more radical truth. Every single morning is a new year. Every time the sun rises, we are granted a fresh, unblemished opportunity to begin again. We do not have to be held hostage by the mistakes of yesterday, nor do we need to be paralyzed by the anxieties of tomorrow. The Walk for Peace is not just an event happening in a specific location. It is an ongoing, internal pilgrimage available to all of us,
no matter where we live or what we do. We can walk for peace down the aisles of our local supermarkets, during our morning commutes, and as we navigate the complex, beautiful dynamics of our own families. It requires only the willingness to drop our heavy mental baggage, to look at the people around us with the same reverence we would offer a teacher, and to meet each moment with gentle, unwavering attention. Let us take these lessons out into our everyday lives, honoring our boundaries, harmonizing our energies, and carrying our own invisible alms bowls with deep humility, stepping forward into this day with the courage to walk our own beautiful path of peace.